Ngamuk-ngamuk keluar di mall, lama itu buat. Jago jarak, jago jarak. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.